Kamera tap. Bu motordan var. Onları geçirip koyarsın. kamera ortası çok biliyorum zaten. Tamam. Ben ağzımda karanlık tünde de görüp duram. Karanlık uçurda yapırım ben. Yok onlar görseniz mi? İşte çıkanlar kamera ortası çok dedi ya. Ben size göstermedim. Gözümün aldığımda sıyırıp da. Yok. Biliyorum da böyle. Onda kılınız. Kamera ortası. Onda kılınız. İnspektörün canında oturalım. Hatta korona girip taşın. Bir şöyle sıyırıp taşılalım şöyle gaz koyurayım. Sıyırıp taşalar mı? Taşalar mı? Kamera ortası yok da bunda görseniz mi? Haydovchi avtomasının aldınғы eshik terezelerinden. Aldınғы eshik bakıyor terezelerde koyuyor. Kara түсті төмен қапталған. 129 бірінен 3. бөлігіменен Рысқұлов кодексінің атын қатырған түспеді. Бұл екінші олға қосылған кіші. Болды кетесіз. Азыр копиясын берем көрсін. Штрафтары негізі 3. категорияда қаралған 5500 сом айыппұл салынады. Бирок сіз егерде 15 күн ішінде төлей тұрған болсаңыз айыппұлды 50%-ке төлегенде толық төлейсіз. Мына азыр шығады.
batınız. Bakınızdan başta altında özünüz. O karan jaksana ne oldu? Dampalıkını yola algan. Ne söylüyorsun? Bakın şanslısınız. Bunu başkalarına siz düşük Arap görür mü birinci? Araplardan kontak sağ olsun. Olmuş tabii. Görür mü? Tartıyoruz, ömür bölmemiz. Burada hocayla şüpheliyoruz, hep metrede. Qandaydaysiz? Haydovchilik bo'ldi. Qonunuzda haydovchilik bo'ligida o'sha qolib ketgan-da. Тарта, бұлар енді қойды, независимый бұлар, атайын телеканалдан шыққанда. Бізден айтқан бұлар біледі ғой. Журналистер тарта. Және что? Қайсың жоқ. Келсең. Барбайды, байқа айтадан ұзаққа тұрады. Сен алып барып тұр. Спес өзің айда аласың ба? Стоп. Келің, Дүрбек шығып отырып кет.
Ökbay, sizge eskертүү болсун. Биринчиси, азыркындай кылып жаш баланы алдыга албаңыз, хорошо? Артын өмегиңиз жок го? Эмне так? Качан сиздер? Жок, биз көрө албайбыз азыр. Ана ашыктап каласыздар сразу. Сиз больницадан чыгып келесиз, бекте. Yok şunu aytdım lazım. Сиз узактан больницадан чыгып келесиз. Көрсөтүүчү номерди. Belge var. Hastalar var ya. Transit mi bu? Aynı sırada aldamayı da Серьезно, серьезно, брат, очень серьезно. Yok yok, ben görgöndüm Fıraş bilen. Öbürбек. Хорошо, az больницаga kelip kalıp sizge birinci yaptırıksa eskертүү olsun. Onun orada жайгаштырыңыз деп koyuyoruz. Хорошо? Rahmet olsun. Qanaqa bo'ldi do'stlar, berib aytasiz. Ошол акыр үйүбүздө калып атабы, биздин күнөө эмес да. Телефон калмаган. Ачкычты бериңиз. Отуруңуз, отуруп алыңыз. Келиңиз, отуруңуз. Аны болсо артына отуруп, отуруңуз. Отуруп, эч артына отуруңуз. Отуруңуз, болуңуз эми. Келиңиз, ертең сен патронга башыйып отуруп алыңыз. Böyle oturup.